quedar más al norte. ¿Qué hayan estado aquí ya? Ahora siempre mi pelota. Mi pelota. ¿Por qué está mi pelota? Los vasos.
Mika. No, ay, no creo. Pero está momentito. Solo en el video. Usted venga. Vos, ¿qué haría? ¿Pues pierna o pierna? ¿Qué son esas mandarinas o limón? Ya casi pesado está. Bien buena. Mala. Y el otro.
cómo grabas? Pasa, pasa. Ay, perdón, mijo. Dame no la de lente. Adelante. Ya no nos cogido. Deme la mano. Claro que no. No. Mi madre, Dallas, ya debe estar preocupada suponiendo que siga ahí. Tal vez usted la vea antes que yo. Hay zonas de venta de armas al norte. ¿Por qué no? ¿Sobreviven a esto? Sí, así es. Usando tus armas. Las armas son heridas parciales. ¿Y qué más? Así.